Ya. Aga aseng tongeng-tongenna doiye? Ya. Ya, pakkutana masyhur diangkalinga. Ya, iyarega pateppu-teppu dengan tujuan, ya, sebagian tujuannya iyanaritu mattarekka pappasempo dalle. Bettuanna nalewi iyewe paddissengenna riaseng tongeng-tongenna doiye, serekkuammengngi nalai pangobbi, ya, papparolli dalle. Jaji, nasaba narekko iyaro naseng sewa-sewae, narekko diobbi, natenna senna diobbirangngi majeppu, dia tidak akan memenuhi panggilan. Makanya, dia berusaha untuk mengetahui aseng tongeng-tongenna doiye. Nekia, makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir." Ya, atau di ayat yang lain, "Allah yabsutur rizqa, ya, liman yasha'u min ibadihi." Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu yang meluaskan rezeki kepada hamba-hambanya yang Dia kehendaki, makkotopa naritu wa yaqdir, bettuanna, yang, apa namanya, yang menentukan kadarnya. Yang menentukan kadarnya atau yang membatasi. Jaji, sitongeng-tongenna de' naparellu disseng aseng tongeng-tongenna doiye. Kita hanya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappa iyaro narapie, ya, dacculi parengkalinga, makkeda iyaro naseng aseng tongeng-tongenna doiye iyanaritu, ya, lapaulle. Lapaulle. Bettuanna magi naiseng napaulle, nasaba narekko engka doina, naulle pokangkai sininna iya, apa, semua yang dia inginkan. Nekia, narekko meloki maite sipemeng iyewe asengnge, lapaulle, itu bertentangan dengan kalimat la haula wala quwata illa billah. Makkeda de'gaga ulle, ya, de'gaga elo sibawa paulleku sangadinna elo paullena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, yang membuat, ya, orang mampu itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.